ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, apa yan? Kinansamot ti kaldeng dagiti masitas ni Nana Banang. Asino nga tati akin kaldeng iti imunag iti inaladan da? Ito'y awan ka pa'y, at da inabog ko akaldeng. Bulos lakit day. Isuan nakaunag iti inaladan da antay. Sayang dagiti masitas na. Nagpipintas pa'y dagiti sabong na. Ita, kinanlaang ti kaldeng. Diyak amuno aking kaldeng ijay. Naatap mait, tiliwag ko ma. Rumbang nga ipagod dagiti kalding da. Tadida katagdadaal iti mula. Bayam, tay baga kinang kalintay. Rumbang amabagaan dagiti bumarangay. Nga ipagod dagiti dingon da. Nabsog mo ti kalding ko asimang pa. Mayat gayam jay panangibulos ka. Dagi jay nakapagod, nangulay ong dapay laang. Imbaga, no awan pinerdi day ta kaldeng. Kababaeng. Di dalaki di nakita. Basta nabsog ti kalding ka. Ayaws. Ay, day ta ti madiking ka. Uray makaperdi ti kalding mo, basta mabsog dalaki day, ayos kingkan. Pasensya dalangan, no di da inaladan ti mulada. Kasano ko mga aladan da ti talon? San mo nga mo ti sasawam tuyang? Apay ko maasaan ko nga mo. Mabsog laki di dagiti kalding ka. Mayaton, nang runa ket awan ti adu amakan ti kalding ita. San mo man ngay papilit ti rason mo akilaw? Apay ko makilaw, pagsaya atak daytoy badong. Iso daki den ti ayunam, ngam siyak nga sawam. Angkay, masapol ang mga ramid kayo iti ordinansa ay ti barangay. Maipagod amin ading wine. Jay di nakabailan nga ipagod ti dingon na. Saanan nga agtarakain? Kat adamat ordinansa akas ta? Saan samot ang may implementar? Na. Gitaman ti masitas ni Antibanang. Nang runa dagiti raus, kinanti kaldeng. Ay, uray nga ron di bakat sibyak at kinanda ti mula na apichay. Kalding siguraw. Masapol ang mabagaan dagiti bumarangay, nga ipagod namin ading wanda. Dagiti mo't dingwendan ti agnumnumar iti mula ti akin mula. Ay, ibagam kadagiti kakadwam ta ibagada day ta. Ipagod da tinwang, di da ibulbulos, pati kalding kan baka. Matong pa lang kay. Masapol nga ipagod amin ading wine, tata. Makadadahal iti mula. Kahit nakapagod nga rod Mike, dagiti kalding mau. Wine, awan na pulos ti bulos a kalding kaw. Tay bagak kinituyang kaw, nga ipagod mi amin na kalding na. Kalding yun samot di napanangan iti masitas ni Antibanang. Masayangan launay ni Antay. Agsabsabong pa yung dagiti ros na. Ay, amo pa yun no kalding na. Warag. Ipagudyulatan dagiti kalding yun Ipapa-implement ni Uncle ngamin ti ordinansa ti barangay. May papan iti pan nakaipagod dagiti mangdadail ading wine. Mawatak, warag. Bayam, tatulungak ni Nana mamang ipagod kadagiti kalding na. Thank you, Tata Bataw. Apay nga enroar mo dagiti nakadulin ataliti kaldeng badong. Masapol ang maipagod dagiti kaldeng. Tanay, makaperdi iti mula ti karuba. Kababain. Adda ako mutungan dagiti kalding ko no maipagod da. Ay kit kanayon mo ida nga ialis Tapno sanda ako mutong. Ay sinalbag, inikandak iti trabaho. Imbis ang makamaritisak. Saanan tay nakagyal alis iti kaldeng. Ang mga nuti kaldeng mo tinapanangan iti masitas ni Maribanang. Ay kababain tuyang. Awanin ka no, dagiti napipintas araws. Sa pagsabsabo ngayon. Napatpatagki day ta arosas ngam ti kalding ka. Malamot aya day ta arosas. Nungay masitas mo tikin ng ti kalding da. Saan ka di nasakit tinakamaw? No makita ka pang-ura nga uray laagilos ti sinalbag. Ay kita manday ta akin na alas ti ugalim tuyag. Sinalbag day ta nga ordinansa. Masapol nga inak agiwayway iti kaldeng. Sapay manudamot nga iwayway kaw. Apay aya dumayamudom ka. No di mo kaya tagiwayway iti kaldeng, ilakom amin ni Dan. Adapay kwartam.
Nila ko, kasano nga ganak ngay. Kasano nga umadaw. Ti kwarta kat magastos adagaws. Apay nga rod adumayamudom ka ngay. No kayat mo ti agtarakain, ay masapol ti anaws. Inaman laangan. Ukuda kidan na. Imbes nga iyabog ko laangan no saan anak kapagaw. Ita, ukudan tadatalida. Sino nga tati aking kalding itinangan iti masitas ni Antay? Sayang dagiti rusas na ngagsabsabaw. Ay, sayang talaga Nakita ka nagpipintas dagi jay masetas na. Ngumita, awanan ti mama ay da. Sapay ko na ka dumawat kiti nalabasit asabong na. Ay, mabayag pa'y asan to agsaringit dagi jay. Imbad-badak pa'y ngamin dagi ti kalday iso natukol ti daduma. Ay, sayang nga rod kasta. Nigayam na natuyang. Sigo da bulos ti kalding na. Saan nga ta, kalding natin napanangasak iti sabong ni Antay? Ay, amo tayon ti ugali da. Adalukloko ni Marituyang. Ang mga nupod no, ngam di namot aminon. Awan ba't siguro ti maperdi amula ta naibaga amin kadag iti bumarangay nga agipagoda iti dingwanda? Barang nga ang kail. Ay na, makadandano nak pa iti bantay amapan agiwayway. Tapno saan ako mutong ti kalding kao. Ay kay naglulumag ka numot ti kalding mo. Awan pinirdida ta nakapagod da amay ng kail. Mayat Ay ipagod tayo tapno di damang perwisyo iti mula. Goodbye ya chiptanod da ito yang kail. Tungpalak amin nga ordinansa ti barangay. Talaga nga'y malaka iti kinasingpet ka, nga Uncle Mau. Siyempre mo ta. Masapul ada tayo ti pagtuladan dagiti bumarangay. San kat ada tayo ti mangsalungasing iti ordinansa tayo. Kaing-ingas launay ti kalding ko apuraw ti kalding ni Kwarog anak kawayway ditaw Isuna lang tanaglok ti kalding na. Idinto tanagkutong ti kalding ka. Agpadada asaraan takalakyan. Ay, agoray ka man. Awan ti tao. Pag sino katik ida. Day takalding ni Kwarog ti iguyod ko nga iwayway ijay bangkag man. Taday to'y nakutto nga kalding kao, ti ipagod ko di tanang ipagodan ni Kwarog iti kalding na. Ay, darasan, tapno awan ti makakita kanya. Napay ngay, nagkutong matin ti kalding kao. Ay, sabalin sa mata kalding day tao. Imposible day to yan. Ay, saan ko pa'y ngalaan ti kalding? Inak pa ibaga kini Uncle day tao. Saan mo't anak ko tong ti kalding ko apuraw? Ay anyat na pasama kaya kaanakan. Di kalding ko apuraw ang kail. Naglukmagmat day jay. Ngami di mapan ko alaan. Nagkutong matain. Anya? Apay mabalinti kasta. Inwayway mo analukmag. Ita. Nakutang. Ay, impossible. Pudno ti bagbagak ang kail. Umay ka iti nangiwaywayak ta intakitaan. Sabalin sa matakalding day jay. Na. Ay unman. Nakaskas daw mo day tangay bagam. Ang taba biglang pumayat. Aha. Ay, jak nga rod maawatan ang kail. Kasla sa bali mo tanjay kalding kao. Aw, kitaan nyo ang kail. Nagkutong mo tanday ito'y akaldeng. Sana da ito'y tikalding kao. Ay, anya ngay nga ron ti aramidin ta. Naisukat lakit di tikalding kao ang kail. Ada pa kabigbigam iti kalding mo? Ay, kastoy lata. Ngam nalukmag day jay. Basta, saan ko akalding day tao? Mapanak iti kabalbalayan ta bigbigak ti kalding kao. Wala. Ang mga no di mo mabigbag. Kan ang mga no ibagada akalding dati kalding mo. Ay, sana mabalain. Basta, inakbirukan ti kalding kao. Nanatuyang, da ito'y lakit di ti kalding kao. Diyay nakawayway ijay ti kalding mau. Na, inyag mo ka di dito, iti kalding mo. Taibagam akalding mo ray takalding ka.
Kitahan nyo man namin na kalding yaw kat nagkukutong da, agpapada da. Kapadpada da jay nakawayway jay. Isu akalding ko lakit di daytaw. Di mo ibaga akalding mo to'y kalding ko kwarog. Apay, adda ka di pakitam a dokumentaw ako kam daytaw. Adda ka di markana. Basta, saan ko akalding jay nakutungan nakawayway. Dayto'y lakit di ti kalding ko. Ayawan pa maneknek mo, ako kam ti kalding adda dito'y balay. Awan nga agpaiso ti pamaneknek kaw. Yang maamuan tumot laeng ti kinapudnaw. Anya ti kayat mo asawan kwaraw. Basta, makitam tao. Sige, tayo nakiyapon jay saan ko akalding. Anya tinaramid ni Kwarog di tayo. Nakita may takapampanaw na. Limabas laeng, birbirukan na kanaw ti kalding na. Apay, nakabulos ka day. Tapay abirukin na. Siguro apay abirukan na ngay. Ay, kasimot Ang mga manood na nangiguyawd. Anya ngay tamo. Naliwayan na siguro at ikalding na. Iso ama pokpokaw. Dakkel ka di akalding day jay. Amupay. Diya mo nakita day ta akalday. Nay, bispray. Apay analiday ka. Kaskala na pukawan. Ay, jay dakil na bulog akalding kaw, close friend. Nasukatan iti nakutaong. Anya? Ay, anya day ta akalukwan. Sukatan da iti nakutong tinalukmag akaldeng. Isulakit di jay adda iti kamarinda na natuyang. Dimbagam ko ma. Imbagak, ngam ko na nabot ngawan ti dokumentaw nga ipakitak. Akukwak day jay akalding. Ay, oo na yan. Ni paimot na natuyang tinakakitaam di ta mapukpukaw akalding mau. Adda madi nga ugali day jay akalding no mabisain. Anya ka diti ugali na? Agsang daw. Nang runa no babae ti mangiwayway. Ay, kasta ka day. Dandani ilakok day jay. Tanauyong no mabisain. Awan pa'y ngamin ti para manadak. Ay, ang mga nusang dun na ni nanatuyang. Jak matan na ibaga akas di ti ugali day jay akalding. Nako ni jay bangkay. Sikan, ti makambo di tayo. Ay, sigod mo't asyak ti makakaamo no pumanaw ka. Malang araw, di nakaw. Mangisangpot ka nga rod iti dengdengag. Ang mga nuin nakaglaba. Jak makaalay iti dengdengag. Unayin. Masapak to sumangpait. Tapno saan ka amaaldawan nga aglutaw. Una, tapno mapanak makimarites kadagiti ko kumaray. Ipasikat kaw adandanin malako ti kalding ka. Agilako ka kadimo ilaang ti kalding mau. Marigatan ka kadimo ilaang ang mga sikasaw. Dakalakit di ti paglakwak, badong. Adan to kwarta. Mala, tainak ida iwayway, ijay bangka. Aday ta, naukas kaun ti pagod ti bulog akalday. Agam, na, apay ngay, agpasgarmutin ti buok iti tel-tel na. Ha? Apay ngay, ay na, agtaray mo ten nga agrikos ti kalday. Ay, sos. Napulipulan mo ten iti tali ti sakak. Ay, nabalod akon. Anay, nagsakit ti sakak. Ay, umayon ti kalday. Ay, sumanggaw. Ay, tulungan na ko ma. Nabalod ti sakak. Sangyon na ko ti kalday. Anay. Mga tuyan! Ay, jak na ibaga kada kayaw. Akas ti ugali ti kalding kaw. Sumangdo day tanong mabisain. Nang runa no babae ti mangipagaw. Sinalbag day takalday. Pumatay! Ibagam ka di pa akalding mo ti sumangdo akalding kaw. Mala, ala umunday takalding mo. Pumatay. Ay, nagsakit ti barokong ko asinang duna. Nagsakit ti sakak anaet-etan iti talina. Yawid ko nga roden da ito kalding kaw, nana. Yid kuntumot din nakutong akalding mau. Ay, pakawanan na kwaraw. Kapo iti kinaagom kaw. Ay, na-disgrasya klaka nga raw. Baglaki di tayo mayak. Tamusan.
Ang mga nuan yan tinapasamak yaw. Ah, Amok ngamin ti ugali dito akalding kaw. Agsang daw. ay, agyaman nak, tay may kakwaraw. Malasan kun nga aguman ti kukwa ti padakataw. Tapno sana ka may sagmak. Saan na talaga, kwaraw? Ay, na to yan. Saan mo nga min nga aguman ti kukwa ti padam atao? Tapno di ka maisagmak. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon, Voichi Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.